Shimwe cyane, twakire Muvomode. Welcome on the stage. Let's go, let's go, let's go. Sindaba ndabiby'iwanje gusa. Allo, umeze neza? Wow, ndabona umunsi mwaje musa neza. Wow, Tanganyika yahinduye système y'amazi, yahinduye système y'amazi. Tanganyika isigaye iza ni mitari. Wow, voilà, c'est bon. Okay, basha, nukuri ngomba kubaza ikibazo kimwe. Be harya anya tuba dufise ubwoko bungahe bw'imiduga? Ndabona muri aba boss, ndazi mu mufise myinshi mu mpangi iwanyu. Dufise ubwoko bungahe bw'imiduga? Itanu, 8. Tubwiremwo izina nka zingahe gusa. Sangwa, Ferry, Rafaka, Ariyo. None ndakwibarize, nk'ubu wewe witwa gute? Minate. Inde? Minate. Minate. None nk'ubu basha, ndabibariza ikintu kimwe: dufashe umuntu witwa Korode, tugafata na Matayo, ubwo ni ubwoko bubiri bw'abantu canke ni ubwoko bumwe bw'umuntu mugabo bafite amazina atandukanye? Ni ukuvuga ubwoko dufise bw'imodoka, dufise ubwoko butarenga bubiri. Dufise imodoka za ancien modèle, tukajyana na nouveau modèle. Izo rero turi ni imodoka, voilà, ni imodoka. None wowe nyuma witwa Korodine na Korodeta, ni ubwoko bubiri bw'abantu. Reba neza ako kanyuma kari impande yawe ko utagahemeyeko. Eske allo, hama burya nk'uko bisanzwe ikindi nouveau modèle, Rero ikintu kimwe kuba gihari, abantu bona mufise, iyo ugiye kugura nk'ibintu, ibintu bishasha, ibintu vyiza, baca bavyita gute? Ikintu ciza, muri make ikintu ciza mu cyongereza twita gute? Ikintu ciza gisa neza gitagase ni OG. Nawe wundi OG si Kirundi, ni mu Kirundi tucita umufyesye. Umufyesye. Ubu rero ndavuga amarangi mutabire fyesye. Voilà, umu kandi iyo wambaye akato keza uba wambaye umu, kandi n'agatelefone keza naga, kandi n'umukobwa mwiza aba ari umu, kandi n'uriya burya n'umu ryohe basha ntiwarawufise n'umufise w'itelefone. Ndabe ari kuri bw'Imana, mu ndabe no munsi ari kuri bw'Imana, mu ndabe ari kuri bw'Imana. Gusa rero hari ikibazo kimwe mfise, ndababaze basha, mbazenge kanibarizo uyu: jewe undavye neza, undavye neza, ubona nk'abahungu bose baba bari muri Afurika aje muhungu umufyefye yoba hari mwiza gusumba abandi? Naye ico kibazo nico cantangaje. Rero niravye nkaba niyizi, iki naco carantangaje. Nipostingiye agafoto kuri Facebook, nza mbona umwana w'abazungu anciye inbox ngo "Hi", naye ndamusubiza ati "Hi". Reka ka kantu k'umufyefye kakoze burya. Zo banyandikiye ngo "I'm calling you". Ati "Umviriza, impaka WhatsApp tuvugane." Kubera ndazi abantu bagira vya scam, bakakwandikira wibaza ngo n'abazungu atari bo. Ndazi ni benshi. Amaye akanimero usanga ntabwo na +1 +1, ndaraba sanga ni Canada. Sanze ni Canada, turavugana, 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 ampaye ifoto, ewana nsanga ni sugar mummy kabisa. Mugana yabaye sugar mummy, byarangiye tugizene turugiyemwo. Ndavuga urukundo, ni kuvuga inyuma y'iminsi inyuma y'amezi nkatatu twapanga porogaramu y'ukuntu tuzobonana. Turavugana ukuntu nzogenda nkamusanga muri Canada, arandonderera ibyangombwa byose, kubera sugar mummy nyine murabizi akanoti, ziba zaripanze déjà. Rero ngiye kurira indege, twapanze byose, narondeye amaviza, ibyahehe byose, ndagenda kurira indege. Yarashitse mu ndege, yari rya mbere nuriye indege, les amis, yari rya mbere vraiment. Ndayishitsemwo, nicara mu ntebe, nicaye nza n'utuntu dushushe. C'est quoi l'histoire? Ni benzine yatobotse? Ega naciye mpamagara protocole yo mu ndege. Di protocole, murabona neza ko atari benzine yatobotse? Kumbe sinabimenye, umuhimbiri turyamanye yari kansobako. Igiri Imana yatuma ndeka basi nkashikira basi yoshika nkanayibona basi byose. Allo, mumeze neza? Basha, ntawe notumira muhira, nuko ivyo nasanze ahantu hambere Buja Night Comedy yimukiye muhira. Ati yimukiye muhira gute? Umunsi umwe je nibereye gutembera, nza no mu mpera telefone antelefone ngo nukuri ko Imana ngo nyaruka, ngo muhira kabaye. Habaye iki? Shitse sanga mu mere imyidogo nyene kabaye. Nukuri ko Imana ngo je ndaryambaye, ngo je ngo ndaryambaye mu bakenyezi, yewe none ubuhongiye guca hehe, ngo nzoca? Namaze ati mere ngo nibiki? Ngo uwo mushika wa visi ndo nukuri ko Imana jewe aranyambitse ibara. Ndamubaza ati sister, yavuga nivyo? Ngo wemerewe, ngo numuti we, ngo wemere, ngo yadusomye. Ti umbe mukobwa, ivyo rero wasama kimbwira urafise indani, ntayo ufise. Umviza basi grand frère ndakubwira, yari yabonye ko nakaze. Umviza grand frère ndakubwira, jewe ngo burya rero ngo jewe ngo mama ngo niwe yabitumye ntwaye inda. Ati mama niwe yatumye twara inda? Ngo yango reka ngo ndakubwire mama, ngo jewe ngo mama ngo yagumye ambwira ngo ntagire umuhungu azonja hejuru. Tehe timbwira je. Hama rero je narinzi yuko rero je naciye mfata jewe nca nja hejuru, umuhungu ataja musi. Je narinzi yuko jewe ngiye hejuru, zica ziseseka tanda notwara. Nukuri kw'Imana narabuze ico ncira n'ico mira. Iyi nzoga ariko arazinywa. Narabuze ico ncira n'ico mvuga. Aho rero si saho gusa, ikindi gihe nari umu petit mfise nka 5, ndavuga imyaka 5, mfise imyaka 5. Urabona aba petits nyene kuja mu mashamba y'abavyeyi ni fye fye fye, abari mi fye fye naho naho ncinjira gusa, mama siwe yarari, casanga muzehe yazanye uwundi mugore bari muri shamba. Yari umugore w'umwanya namume ndamumenya. Ati papa, none ibyo mbona, ibyo uwo muntu ninde? Papa rero un grand comédien, attention pour papa. Zanumva ngo hari umuntu ubona ngo funga amaso ndakwereke. Nanje rero kubera hariho abana tuba twakuze ryarakanutse, nca ndayafunga kwaje kwa plan. Nza mbona rero kasinye wa mugore yo gusohoka, ndi genda, wa mugore acarasohoka, asohotse ati fungura amaso. Ati hari umuntu ubona? Nanje atoya ya telefone chargé hajya ya fa chargé ya fantôme. Rero ni fantôme, niko bimeze, witinda biragukanga. Ati wow, uti papa, naje namara amashuri uzongurira fantôme. Uti we ntugire ikibazo. Rero mu kwiga niga ndi kuri target yande? Ya fantôme. Kudubura ntibyabamwo. Bana bimwe bya muri Bujumbura usanga ariko ariga ngo nzo kujana kwitanganyika, ngo nzo kujana gutembera, ngo rwego tuje kuraba inka. Je target yari fantôme. Bane namaze kubona fantôme gakoryo kayo na fantôme aba imisyesye. Ni ukuvuga mpejeje amashuri, timuze ageze ko ndumva telefone cama amahera cangura fantôme. Nguze fantôme nanje nta kuzuyaza, ca ndaba neza umudemu wa mubanyi nyene, wa mubanyi wacagiye kuri ya fantôme, acaraza yaje muhira, cama ndamigisha kuri udiswari. Rero je namera jenyene, muze atinjira mu muryango nk'uko ariko bita pa ya mbere, atayumva ko udiswari yarimvye, atayumva turi muri ai araja ku muryango arumviriza. Ah, tinivovoga tibyo nibiki? Papa, reka nibya bi fantôme, reka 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 reka. Kumbe yamwumvise. Duhejeje ndasohoka, nsohotse mu ikofi rya mbere ngo ni mwa nawe nca ndakati muze ukankubita niyo nk'ubu mpoye iki? Tiwamuhimbiriwe, ti urazi ko ugera mushikawe? Ti tiri mushikanje agira nyongeye imiti muze tugasubira kunkorako, nca ndabivuga ndabibwire mama yuko nawe ufite icana hanze. Nashereza yaciye atuze. Kuva ubu, kuva ico gihe n'uno munsi, fantôme ni code y'akazi na muzehe. Byose ubu nyatwi na muzehe ni misese. Merci beaucoup, c'était un nouveau modèle.